Wilson. Wilson ar croesan I fewn. Bydd yn cael ei ymosod gan Ben Fawcett. Ond heibio I Fawcett, heibio I Tîl y Crossdale. A allan am gic gol a Fawcett yn edrych i'r awyr. Gen Owen. Cion Reffel mewn at Harling ar ymwyr Cosby. Nôl at Reffel, os yna goesiad, oes yna ergyd. Evans yn gario, mas at Little. A Davies o'i blaen e. Y ddau'n cyn chwarae lawr y dde. Ydy Little am gyrraedd yn y gornel, ydy. Mae'r coesiad yn fewn, ac mae'n mynd i'r gornel. Ambeniad! Oedd y coesiad yn un da. Gan Little a Harling oedd yno I benio fewn. I gornel ucha. Zach Jones gath llechen lan o thosdiatha methu a dal y bel. Little a Davies. Davies a'r croesiad, Zach Jones yn dyrnu, mae Ken Owen yno. Ken Owen yn codi bel, mewn i'r rwyd. Zach Jones oedd ar ei linell a Ken Owen yn manteisio. A capten yn ymestyn mantes, Penybont. Gyda cwarter awr I fynd. Maen nhw'n dechrau edrych yn saff nawr o'r buddugoliaeth. Jenkins yn hyd at gornel, mae Bog yno. Bog yn llwyddo I gael croesiad. Harry John yn llwyddo I gasglu yn y cwrt. Ni'n gosod I nôl. Ac oedd angen yr arbediad yna gan Alex Harris. Oedd hwnna'n ergyd dda gan Ben Fawcett. Cyfle mwy a clir Hwlffordd yn yr ail hanner. A Bwtsese. Os yna gol gysur I Hwlffordd. Os yna gyfle arall I gael gol. I gael rhywbeth cadarnhaol o'r gêm yma. Anebygol bod nhw am achub pwynt. Wrth i'r eiliadau ddiflannu. Hawkins. Mas at Harry John yr eilydd. Mas at Ben Fawcett. A Fawcett a'r peniad yn cael ei wasgu dros y trawst gan y golwr.